Toi yián to hone hoó de? Maiyafuaye hoó de. Hare? Jaber báiyore. Mamu Jaber hoilé Malaysiar mazé sine, ar Mujibur Rahman hoilé fura decór mazé sine. Ar ói Tomburu Zanang Silhari Kunafara asé, Kunafarar maiyafua de Boli Bazar ehón asé de Difor mazé. Maiyafua de cúro wa. Asma bibi hoó de re. Tui engori dua di kiyólla gorós? Toi Jaber báiye hoó de, mamu Jaber báiye hoó de dua di no goijjum no goi. Tui hon thaimor mazé, hon thaimot tarare faki di felos. Te héttor mazé Asma bibi hoó de, añí tuáñre faki no diyum. Añí tuáñre biccác di hoói de, añí tuñí añár foranor foran. Tuñí engori dua di goillé keén óibo hoóir, húñc gorí niyas félai hoó de. Añí tuáñr age fise gúri de tuñí no dekó né hoóir hoó de re. Así tuáñr bukot. Tuáñr age fise gúri ró bái no dekór kiyólla. Engori kiyá dua di gorór sofor nai folla. Ó mamu Jaber bái, tui bade añáttun kiyó nai. Asma tuáñllai buli gorír hái re hái. Age fise gúrir tuáñr hóbor nai follai. Engori kiyá dua di gorór Malaysia nibollai. Age fise gúrir ó bái no dekór kiyóllai. Engori dua di gorór Malaysia nibollai. Mamu Jaber bái zibar nam accíl, añí Asma bibir aró holi zai accíl. Mamu Jaber bái zibar nam accíl, añí Asma bibir holi zai tukura accíl. Añáre no zalaibi, añáre no hañdaibi, añáre no zalaibi, añáre no hañdaibi. Jaber toré no faile añí háiyum bicor bori. Age fise gúrir Jaber no dehór kiyólla. Añí Asma tui bade afon kiyó nai. Asma tun tui bade yó bái afon kiyó nai. E hotállai mamu Jaber loi gorír hái re hái. Aró hoó de, muhábbot goitté luwai luwai gorá foré, moza háito sailé sofor gorá foré. E mamu Jaber, muhábbot goillé luwai luwai gorá foré, moza háito sailé sofor gorá foré. Birana banaili, añáre fol goríli, birana banaili, añáre fol goríli, zetuna hárai goró eto ador lai. Age fise gúrir tuáñr no dehór kiyóllai. Mamu Jaber dor foror tui bidec nibollai. Añí Asma tui bade afon kiyó nai. Asmaye Jaber loi gorér hái re hái. Aró hoó de Asmaye. Asma bibi, ín ki hoó de boin tui? Jaber báiyor hoó de. Uggwá gasot mazé duwa am fagila loiye. Kita miça kene buzo fari na háile. Gasor am gasot mazé fagila loiye. Tita miça kene buzo haçi no háile. Jaber janor jan, tui ar holizar jan, Jaber ar foranor foran, holizar jan, Jaber loi Asma orom hái re hái. Age fise gúrir tuáñr hóbor nai follai. Age fise gúrir tuáñr no dehór kiyóllai. Age fise gúrir ó bái no dehór kiyóllai. Engori kiyá dua di gorór bidec nibollai. Aró hoó de, Asma bibi hoó de Jaber báiyore. Ar Jaber báiyor aró 14 din mukam. Ya. Ar Modina cónnan, tore no deile eto no zurar monan. Diforor bukot goli, añí zaiyum tollai mori. Diforor bukot goli, añí zaiyum tollai mori. Mammu Jabir bái badi attún kiyó nai. En gorí ká dua di goror Malaysia nibollai. Age fise gurir Jaber no dohor kiollai. En gorí ká dua di goror bidec nibollai. Háñci muke hotá hoile ken gore foran. Asoma bibir aró no zurar monan. Háñci muke hotá hoile ken gore foran. Asoma bibir aró no zurar monan. Jabir ar foranor foran, Jabir bái ar janor jan, Jabir ar foranor foran, Jabir bái ar janor jan. Asoma no faile ai mori zaim polla. Ó Jabir báiyor mukkán saite 14 din nacán. Tuáñre sára añí Asoma bibi no faicum fallai. Engorí ká dua di goror Malaysia nibollai. Naki bol goribi, diwana banaibi. Naki bol goribi, diwana banaibi. Zeto na hadai guru eto ador lai. Engorí ká dua di goror fanit foijjés fan. Engorí ká dua di goror Malaysia nibollai. Añí Asoma sintai sintai mori zaim follai. Mammu Jabir tollai boli no zurar monan. Añí Asoma tollai boli mori zaim follai. Hái mori zagói duniyat tokkuare.